Bugün sizler için öksürüğü giderecek, balgam söktürücü, bronşit, faranjit, tüm bu sorunlardan kurtulmanız için doğal bir antibiyotik tarifi. Karaciğerlerinizi de temizliyor ayrıca. Evet, şimdi tarifin yapım aşamasında kabukları çok güzel yıkanmış 2 tane limona ihtiyacım var. Bir tane limonun suyunu sıkıyoruz ve süzüyoruz. Diğer taraftan ikinci limonu halkalar halinde dilimliyorum ve varsa çekirdeklerini ayıklıyorum. Aynı zamanda akciğerleri ve boğazları yumuşatma etkisine sahiptir. Öksürüğe de çok iyi gelir. Dilimlemiş olduğum limonların bir kısmını şimdi göreceksiniz. Cam bir kavanozun içerisine koyuyorum. Ve şimdi sırasıyla diğer malzemeleri ekleyeceğiz bu aşamada. Bakın bu kadarı yeterli. Şimdi bal ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı kadar bal yeterli oluyor. Herhangi bir bal çeşidi ekleyebilirsiniz. Bu karışımın içerisinde balın etkileri boğaz enfeksiyonlarını ve ağrılarını daha hızlı bir şekilde iyileştirmeye yardımcı oluyor. Benim kullandığım kavanoz 200 milimlik bir kavanoz arkadaşlar. Bunun için 2 tane büyük limon yeterli oldu. Kavanozunuzun ölçüsüne göre limon miktarını arttırıp eksiltebilirsiniz ama bir tane limonun suyu tam olması gerekiyor. Bir kat limon koyuyoruz, bal ve zencefil koyuyoruz. Tekrar limonları dizip tekrar en üste en son olarak tekrardan bal ve zencefil ekliyoruz. En son koyacağımız zencefil miktarı yarım çay kaşığından biraz eksik. Ve üzerine tekrar bal ekliyorum ve son olarak da az önce sıkmış olduğumuz limonun suyunu bunun üzerine ilave ediyorum ve kapağını kapatıp şöyle sıkıca kapatıyoruz kapağını ve şöyle tezgahın üzerinde yuvarlıyorum. Baş aşağı çeviriyorum. Tam bir karışmasını bekliyorum ve buzdolabıma götürüyorum. Bir gece bunu bekletiyorum. Bir geceden sonra bunu nasıl kullanacağız? Hemen onu da aktaracağım. Fakat burada kullandığımız zencefil ne gibi etkileri var? Soğuk algınlığını önlüyor. Öksürüğe iyi geliyor ve balgam söktürücü etkisi vardır ve bir de bağışıklığı da destekliyor arkadaşlar. Bir limon dilimi yeterli olabilir ama şiddetli bir grip varsa ilk başlarda şöyle 2 limon dilimi ekleyip ve bu karışımdan da 3-4 kaşık suyundan ilave edin ve üzerine sıcak su tüketin. Hazırladığımız zencefilli ballı limon karışımı soğuk algınlığına yakalandığınız zamanda ya da bunu hissettiğiniz zamanlarda hemen günde bir fincan içebilirsiniz bu şekilde. Üzerine sıcak su ekleyip güzelce karışın ve böyle tüketin. Aynı zamanda mide üşütmelerine ve bulantılara oldukça etki ediyor. Bu gibi durumlarda da kullanılabilir. Bu vermiş olduğum tarif cam ve kapaklı bir kavanozun içerisinde buzdolabında 1,5-2 aya kadar muhafaza edilebiliyor.